Y el saludo va. Atención Copté y comisarías cercanas. Este miércoles 13 de mayo, el gremio de albañiles te invita a su gran fiesta en honor a la Virgen de Fátima. A las 6:20 de la tarde nos reuniremos en casa del amigo Alberto Chi para salir juntos en solemne procesión. A las 7 de la noche, celebración de la Santa Misa para dar gracias a la Virgen de Fátima por todo el trabajo, salud y bendiciones recibidas durante el año. A las 8 iniciará la procesión, recorriendo las principales calles de nuestra comunidad. A las 9 tendremos la espectacular quema de juegos pirotécnicos, que hará vibrar a todo Copté. Y a partir de las 9:30 de la noche, gran baile con el grupo Leoni, la nueva generación. Abran bien los ojos, no se vayan a caer. Cuiden su pareja, no la vayan a perder. Habrá tortas y refrescos para todos. Te esperamos. Todo es totalmente gratis. Muevan la cabeza y abran bien los pies. Recuerda, este miércoles 13 de mayo, vive la fe, tradición y alegría en honor a la Virgen de Fátima. Te invita el gremio de albañiles de Copté. Sigue la huella.